El perro dálmata es como una obra de arte canina en movimiento. Sus manchas blancas y negras son como pequeños remolinos de diversión y estilo. Parece que llevara puesto un traje de gala en todo momento. Son amantes del ejercicio y siempre están listos para jugar y correr sin parar. Con su energía desbordante, podrían participar en la maratón de perros más divertida. Son como estrellas de cine, siempre listos para protagonizar sus propias películas de aventuras. Además, su ladrido es tan distintivo que podrías pensar que están hablando en su propio idioma canino. El dálmata es el compañero perfecto para llevar diversión y glamour a tu vida diaria. Si amas a las mascotas, sígueme y dale me gusta, para más contenido adorable.